Soy la doctora Rocío Parejo. Hoy estoy aquí para explicaros un dispositivo que realizamos en la consulta y es un dispositivo de avance mandibular. Se llama ortoapnea y es para corregir dos problemas importantes que tienen los pacientes durante el sueño, que es los molestos ronquidos y las apneas. ¿Qué es la apnea? Es una interrupción de la respiración durante unos segundos en la noche. Hay pacientes, se mide por un índice de apnea, IAH, el índice de apnea por hora, y con esto es lo que vemos, con un estudio que realizamos durante todo el sueño de un paciente en la noche, es qué índice de apnea tiene el paciente, y también con otros dispositivos podemos ver cuánto ronca, tanto en tiempo como en decibelios. Una vez que tengamos estos registros, podemos ver si el paciente es candidato a eliminar este problema con el ortoapnea, con el dispositivo de avance mandibular que realizamos, o si son índices muy elevados, pues podemos imaginar que ya con un aparato de avance mandibular pues no vamos a conseguir eliminar, quizás y seguro sí reducirlo, pero no eliminarlo, tanto el número de apneas como los ronquidos, y entonces el paciente pasaría a llevar un CPAP. El CPAP es un aparatito de perfusión de aire, continuamente está recibiendo aire de una máquina, que es lo que hace que el paciente no tenga esa apnea. Puedes imaginarte que simplemente con el hecho de colocarte un DAM, un dispositivo de avance mandibular, a la hora de irte a dormir dejes de roncar, se acaben tus apneas de sueño, pues es real. Con el ortoapnea, el dispositivo de avance que utilizamos, está más que demostrado que el paciente descansa, se repara, deja de roncar y deja de tener apnea. ¿Cuáles son los beneficios de un sueño reparador? Como la misma palabra dice, durante las horas de sueño lo que hace el organismo es repararse de toda la actividad diaria, de todos los agentes externos que nos han provocado una agresión continua. No solamente a nivel del descanso, sino también a nivel inmunológico. Una persona que descansa es una persona que es inmunológicamente más fuerte, menos propensa a contraer enfermedades. Cuando la piel descansa, la piel se regenera, adquiere más luminosidad, por ejemplo, el cabello, el sistema digestivo. A nivel psíquico del paciente, cuando no descansamos de noche, nos levantamos más agresivos, de más mal humor, y ni que decir tiene que puede correr riesgo nuestra propia vida, porque se ha demostrado que hay pacientes que han tenido accidentes de tráfico pues por quedarse dormidos, simplemente pacientes que trabajan muchas horas al volante y no han tenido un sueño reparador, pues pega la típica cabezada, entonces puede provocar accidentes de tráfico. Para todo ello y por todo ello es importante conciliar el sueño y esas horas, que pueden ser 6, 7, 8 o las que cada paciente necesite para su recuperación, sean 100% efectivas. Este dispositivo de avance mandibular lo que hace es favorecer a que el sueño sea reparador.